Pernahkah Bapak dan Ibu merasakan gatal yang luar biasa di tenggorokan? Seolah-olah ada serabut halus yang menggelitik terus-menerus tanpa henti. Setiap kali Bapak dan Ibu mencoba bicara, batuk itu langsung menyambar, membuat dada terasa sesak dan perut sakit karena guncangan yang berulang-ulang. Batuk ini bukan hanya mengganggu tidur malam yang berharga, tetapi juga membuat Bapak dan Ibu merasa malu saat berkumpul dengan keluarga atau tetangga karena suara batuk yang tak kunjung reda seolah menyebarkan penyakit. Seringkali, yang paling menyakitkan bukanlah rasa perih di tenggorokan itu sendiri, melainkan pandangan khawatir atau bahkan takut dari orang-orang tercinta di sekitar kita. Mungkin Bapak dan Ibu pernah merasakan momen sedih ketika cucu kesayangan dilarang mendekat oleh orang tuanya, atau teman-teman pengajian yang perlahan menjauh saat Bapak dan Ibu mulai terbatuk-batuk. Perasaan terisolasi dan dianggap sebagai sumber penularan penyakit inilah yang seringkali membuat mental lansia jatuh. Merasa tua, tidak berguna, dan hanya merepotkan lingkungan sekitar. Seringkali kita menganggap batuk yang tak kunjung sembuh ini sebagai efek cuaca atau sekadar masuk angin biasa yang akan hilang dengan sendirinya seiring waktu. Kita terus membeli obat batuk sirup di warung atau apotek, botol demi botol habis. Namun batuk itu tetap setia, menemani hari-hari kita, bahkan hingga berbulan-bulan lamanya. Tanpa kita sadari, batuk kronis ini bisa jadi adalah tanda bahwa paru-paru kita sedang berjuang keras membersihkan lendir yang membandel atau melawan peradangan yang tak terlihat. Sebagai seorang dokter spesialis penyakit dalam yang telah mendedikasikan lebih dari 10 tahun hidup saya untuk merawat kesehatan para lansia, saya seringkali merasa sedih melihat pasien yang datang dengan kondisi paru-paru yang sudah lemah. Mereka seringkali datang ketika napas sudah mulai bunyi, ngik-ngik, dan batuk sudah bercampur darah. Padahal sebenarnya ada solusi alami yang sangat dekat dengan kita. Saya, Dr. Irfan Ali, hadir di sini bukan untuk menakut-nakuti, melainkan untuk berbagi rahasia alam yang insya Allah bisa menjadi jalan kesembuhan bagi Bapak dan Ibu semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat datang kembali di rumah Sehat Kita Bersama, channel Sobat Sehat Penyakit Dalam. Saya sangat bersyukur kepada Tuhan yang Maha Esa, karena kita masih diberikan napas kehidupan dan kesempatan untuk terus belajar memperbaiki diri di usia senja ini. Kehadiran Bapak dan Ibu di sini adalah bukti nyata bahwa semangat untuk hidup sehat dan bermanfaat bagi keluarga masih menyala terang di hati Bapak dan Ibu sekalian. Sebelum saya membuka rahasia, ramuan dapur yang telah membantu banyak pasien saya terbebas dari batuk menahun, saya memohon dengan sangat hormat dan rendah hati agar Bapak dan Ibu menekan tombol subscribe yang berwarna merah itu sekarang juga. Anggaplah tombol subscribe itu sebagai tanda persahabatan kita dan janji Bapak dan Ibu untuk tidak menyerah dalam mencari kesembuhan yang alami dan aman. Dengan menekan subscribe, Bapak dan Ibu memastikan diri untuk selalu mendapatkan informasi kesehatan terpercaya yang bisa menjadi penyelamat bagi Bapak dan Ibu serta anak cucu kelak. Saya juga ingin mengajak Bapak dan Ibu untuk membangun niat yang kuat hari ini dengan menuliskan kalimat komitmen positif di kolom komentar di bawah video ini. Silakan tuliskan nama, asal kota, dan kalimat saya, siap sehat tanpa batuk mulai hari ini, agar menjadi doa bersama yang diamini oleh ribuan penonton lainnya di seluruh Indonesia. Saya akan menyempatkan diri untuk membaca satu persatu dan memberikan tanda hati pada komentar Bapak dan Ibu sebagai bentuk dukungan moral dari saya pribadi. Mari kita mulai pembahasan penting ini dengan sebuah kisah nyata dari salah satu pasien saya yang bernama Ibu Marwah, seorang nenek berusia 65 tahun yang sangat menyayangi cucu-cucunya. Ibu Marwah adalah sosok yang periang, namun keceriaannya hilang selama 3 bulan terakhir karena batuk kering yang menyiksa setiap malam hingga beliau harus tidur dalam posisi duduk. Beliau sudah berobat ke klinik dan meminum berbagai macam antibiotik, namun batuknya hanya reda sebentar, lalu kambuh lagi dengan lebih hebat. Suatu pagi, Ibu Marwah datang ke tempat praktik saya dengan wajah yang terlihat sangat lelah, matanya cekung karena kurang tidur, dan suaranya parau hampir habis.
Beliau berkata dengan lirih sambil memegangi dadanya yang sakit, "Dokter, rasanya paru-paru saya mau copot setiap kali batuk. Saya takut kalau ini penyakit berat yang tidak ada obatnya." Kalimat itu diucapkan dengan penuh keputusasaan, menyiratkan betapa batuk yang dianggap sepele oleh orang lain ternyata bisa menghancurkan kualitas hidup seseorang secara perlahan. Setelah saya periksa, ternyata paru-paru Ibu Marwah mengalami hipersensitivitas atau terlalu sensitif akibat paparan debu dan sisa lendir yang mengering di saluran napas bawah yang tidak bisa keluar. Beliau hampir saja mengalami komplikasi pneumonia atau radang paru-paru akut jika saja beliau membiarkan kondisi ini berlarut-larut tanpa penanganan yang tepat. Kisah Ibu Marwah ini adalah cerminan dari banyak kasus lansia yang seringkali terjebak dalam siklus minum obat kimia tanpa menyentuh akar masalahnya, yaitu membersihkan lendir kotor di paru-paru. Untuk memahami apa yang sebenarnya terjadi di dalam saluran napas Bapak dan Ibu, mari saya jelaskan dengan analogi sederhana yang mudah kita bayangkan sehari-hari. Bayangkan, saluran napas Bapak dan Ibu seperti selang air di taman yang sudah dipakai bertahan-tahan untuk mengalirkan air. Seiring waktu, bagian dalam selang itu akan tumbuh lumut hijau yang licin dan lengket, yang menempel kuat di dinding selang. Jika lumut itu semakin tebal, aliran air akan terhambat dan menjadi kotor. Dan sesekali, lumut itu akan rontok menyumbat ujung semprotan selang. Begitu juga dengan paru-paru kita. Debu, polusi, dan sisa metabolisme tubuh membentuk lendir lengket seperti lumut yang menempel di dinding bronkus atau cabang paru-paru. Batuk sebenarnya adalah usaha tubuh untuk menyemprot keluar lumut tersebut. Namun, karena lendirnya terlalu kental dan menempel kuat, batuk biasa tidak cukup kuat untuk mengeluarkannya, malah justru melukai dinding saluran napas. Lantas, apa saja sebenarnya kebiasaan sehari-hari yang membuat lumut lendir ini semakin tebal dan batuk? Bapak dan Ibu tak kunjung sembuh meskipun sudah minum obat. Poin bahaya yang pertama dan paling sering tidak disadari adalah kebiasaan minum air dingin atau es, terutama setelah makan makanan yang berminyak seperti gorengan. Banyak lansia yang merasa gerah dan ingin yang segar-segar, tanpa menyadari bahwa suhu dingin membuat minyak dari makanan membeku dan menggumpal di tenggorokan. Gumpalan minyak dan lemak dingin ini menjadi sarang yang sangat nyaman bagi bakteri untuk berkembang biak dan memicu produksi lendir berlebih sebagai reaksi pertahanan tubuh. Saya teringat pada Bapak Santoso, pasien saya yang batuknya tidak sembuh-sembah. Ternyata karena setiap sore beliau hobi minum es teh manis sebagai teman makan pisang goreng, kebiasaan sederhana ini seperti menuang bensin ke dalam api, membuat peradangan di tenggorokan Pak Santoso terus membara dan tidak pernah padam. Bahaya kedua, yang juga sangat umum, adalah paparan asap, baik itu asap rokok dari anggota keluarga lain, asap dapur yang tidak memiliki ventilasi baik, atau asap pembakaran sampah tetangga. Paru-paru lansia sudah mengalami penurunan fungsi pembersihan alami bulu-bulu halus di saluran napas yang bertugas menyapu debu sudah tidak seaktif dulu. Ketika terpapar asap terus-menerus, paru-paru akan stres dan memproduksi lendir tebal untuk melindunginya, yang justru menjadi bumerang penyebab batuk kronis. Ibu Ratna, seorang pasien saya, mengalami batuk bertahan-tahan yang ternyata disebabkan oleh kebiasaan beliau memasak menggunakan kayu bakar di dapur yang sempit dan tertutup rapat. Beliau tidak menyadari bahwa partikel halus dari asap kayu itu mengendap di paru-parunya, menyebabkan iritasi yang tidak akan sembuh hanya dengan obat batuk sirup. Setelah beliau mulai memakai masker saat memasak dan memperbaiki ventilasi dapur, barulah batuknya berangsur-angsur membaik secara signifikan. Selain asap dapur, ada musuh tak terlihat lain yang sering bersembunyi di tempat paling nyaman bagi kita, yaitu debu tungau di bantal dan kasur tempat tidur. Banyak lansia yang sayang untuk mencuci bantal kapuk lama mereka, atau jarang menjemur kasur di bawah matahari. Padahal, disitulah ribuan tungau mikroskopis hidup, dan kotorannya terhirup setiap malam. Alergi terhadap kotoran tungau inilah yang seringkali memicu batuk kering yang hanya muncul di malam hari saat Bapak dan Ibu merebahkan kepala. Jadi pastikan kebersihan tempat tidur selalu terjaga. Poin bahaya yang ketiga
adalah kebiasaan tidur dengan mulut terbuka atau mendengkur, yang sering terjadi pada lansia karena otot tenggorokan yang mulai kendur. Saat kita bernapas lewat mulut sepanjang malam, udara kering dan kotor langsung masuk ke tenggorokan tanpa disaring oleh hidung, membuat tenggorokan kering kerontang saat bangun tidur. Kondisi kering ini memicu iritasi hebat, sehingga Bapak dan Ibu sering terbangun di pagi hari dengan serangan batuk yang panjang dan menyakitkan. Bahaya keempat adalah kurangnya aktivitas gerak atau terlalu banyak berbaring, yang membuat lendir di paru-paru mengendap di bagian bawah karena gaya gravitasi. Lendir yang diam dan tidak bergerak ini lama-kelamaan akan menjadi media tumbuh kuman, menyebabkan infeksi sekunder yang memperparah batuk. Oleh karena itu, lansia yang hanya tiduran saja justru lebih sulit sembuh batuknya dibandingkan lansia yang masih aktif bergerak jalan pagi semampu mereka. Setelah kita memahami penyebab-penyebab tersembunyi tersebut, kabar gembiranya adalah alam telah menyediakan solusi yang sangat ampuh untuk mengencerkan dan mengeluarkan lendir bandel tersebut. Solusi ini adalah kombinasi 3 bahan dapur yang pasti ada di rumah atau mudah didapat di pasar, yaitu batang serai, daun sirih, dan madu murni. Ketiga bahan ini memiliki kekuatan sinergis yang luar biasa untuk membersihkan paru-paru dan meredakan peradangan tenggorokan dengan cepat dan aman. Bahan utama kita adalah batang serai atau serai, yang selama ini mungkin hanya Bapak dan Ibu kenal sebagai bumbu penyedap masakan atau kolak. Padahal, serai mengandung minyak atsiri citronella dan geraniol yang memiliki sifat antiseptik kuat dan efek menghangatkan tubuh dari dalam. Uap hangat dari rebusan serai bekerja seperti inhaler alami yang membuka saluran napas yang sempit dan mengencerkan dahak yang kental agar mudah dikeluarkan. Bahan kedua adalah daun sirih, tanaman obat legendaris yang sudah digunakan nenek moyang kita sejak zaman dahulu kala untuk berbagai pengobatan. Daun sirih mengandung kafikol yang memiliki daya bunuh bakteri 5 kali lipat lebih kuat daripada fenol biasa, sehingga sangat efektif mematikan kuman penyebab infeksi tenggorokan. Selain itu, daun sirih juga memiliki efek ekspektoran, yaitu merangsang pengeluaran dahak dari paru-paru, sehingga lumut yang menempel tadi bisa rontok. Bahan ketiga adalah madu murni, cairan ajaib yang berfungsi melapisi tenggorokan yang lecet akibat batuk terus menerus, memberikan efek adem yang menenangkan. Madu juga merupakan antibiotik alami yang membantu sistem kekebalan tubuh melawan virus dan bakteri yang bersarang di saluran pernapasan. Kombinasi serai yang menghangatkan, sirih yang membersihkan, dan madu yang memulihkan adalah paket lengkap penyembuhan batuk yang tak tertandingi. Lantas, bagaimana cara meracik ramuan emas ini agar khasiatnya maksimal dan rasanya tetap enak untuk dinikmati setiap hari? Langkah pertama, siapkan 2 batang serai yang gemuk dan segar. Cuci bersih, lalu memarkan atau geprek bonggol putihnya agar minyak atsirinya keluar. Jangan lupa buang daun bagian atas yang tajam dan kering. Kita hanya butuh batang bagian bawah yang putih dan berair. Langkah kedua, ambil 3-5 lembar daun sirih hijau yang segar. Cuci bersih di bawah air mengalir untuk menghilangkan debu dan kotoran. Robek-robek kasar daun sirih tersebut agar zat aktif di dalamnya mudah larut. Saat direbus nanti, masukkan batang serai yang sudah digeprek dan sobekkan daun sirih ke dalam panci. Sebaiknya gunakan panci stainless steel atau panci kaca. Tambahkan 3 gelas air bersih atau sekitar 600 ml. Lalu rebus dengan api sedang sampai mendidih. Setelah mendidih, kecilkan api dan biarkan mendidih perlahan selama 10-15 menit hingga airnya menyusut menjadi separuhnya atau sekitar 1,5 gelas. Proses perebusan perlahan ini penting agar saripati dari serai dan sirih keluar sempurna tanpa merusak kandungan vitaminnya. Sebelum air rebusan ini dituang ke gelas, ada satu trik rahasia yang ingin saya ajarkan kepada Bapak dan Ibu untuk mempercepat penyembuhan, yaitu terapi uap sederhana. Saat panci baru saja diangkat dan uapnya masih mengepul banyak, dekatkan wajah Bapak dan Ibu ke atas panci dengan jarak yang aman. Lalu, hirup uapnya dalam-dalam melalui hidung dan hembuskan lewat mulut. Uap yang mengandung minyak atsiri serai dan sirih ini
akan langsung masuk ke rongga hidung dan paru-paru, membunuh kuman di saluran napas atas, dan mengencerkan lendir seketika sebelum bapak dan ibu meminum airnya. Setelah air menyusut dan warnanya berubah menjadi kehijauan serta beraroma wangi segar, matikan api dan saring air rebusan tersebut ke dalam gelas. Tunggu hingga suhunya turun menjadi hangat kuku, baru kemudian tambahkan 1 sendok makan madu murni dan aduk rata. Ingat, jangan memasukkan madu saat air masih mendidih panas, karena suhu tinggi akan merusak enzim baik yang ada di dalam madu. Minumlah ramuan ini selagi hangat 2 kali sehari. 1 gelas di pagi hari sebelum sarapan dan setengah gelas di malam hari sebelum tidur. Sensasi hangatnya akan langsung terasa menjalar di dada, melegakan napas yang sesak, dan meredakan gatal di tenggorokan seketika. Lakukan rutinitas ini selama minimal 7 hari, berceritурate, untuk melihat hasil yang maksimal. Jangan berhenti hanya karena batuk sudah sedikit berkurang. Banyak pasien saya yang awalnya ragu, karena takut rasanya akan aneh atau pahit seperti jamu gendong pada umumnya. Namun, setelah mencoba, mereka justru ketagihan, karena rasanya yang segar, hangat, dan ada manis-manisnya dari madu. Sangat nyaman di lidah. Salah satunya adalah Pak Rahmat, seorang pensiunan guru yang batuknya sembuh total setelah rutin minum ramuan ini selama 10 hari. Padahal sebelumnya sudah putus asa berobat ke sana kemari. Pak Rahmat bercerita dengan penuh syukur bahwa pada hari ketiga minum ramuan ini, beliau batuk hebat dan mengeluarkan banyak sekali dahak kental berwarna hijau gelap. Saya jelaskan bahwa itu adalah tanda yang sangat bagus. Itu artinya sampah di paru-parunya sedang dibuang keluar oleh tubuh. Setelah fase pembersihan itu selesai, napas beliau menjadi sangat plong, tidur nyenyak, dan suaranya kembali jernih seperti sedia kala. Selain menyembuhkan batuk, ramuan ini juga memberikan bonus manfaat kesehatan lain yang sangat berharga bagi tubuh lansia. Manfaat pertama adalah menurunkan kadar kolesterol jahat, karena serai memiliki sifat anti-hyperlipodia yang membantu meluruhkan lemak dalam darah. Manfaat kedua adalah menghilangkan bau mulut dan bau badan, karena daun sirih adalah antiseptik alami yang membunuh bakteri penyebab bau. Manfaat ketiga adalah meredakan nyeri sendi dan pegal linu, karena sifat hangat dari serai melancarkan peredaran darah ke seluruh tubuh. Manfaat keempat adalah meningkatkan kualitas tidur. Aromaterapi dari serai memiliki efek sedatif ringan yang membuat pikiran rileks dan mudah terlelap. Manfaat kelima adalah menjaga kesehatan pencernaan, membunuh bakteri jahat di usus, dan mencegah perut kembung. Namun, saya tetap harus memberikan beberapa tanda peringatan agar Bapak dan Ibu tetap waspada dan bijak dalam menggunakan ramuan ini. Peringatan pertama, bagi ibu hamil muda, meskipun target audiens kita lansia, mungkin ada anak atau cucu yang menonton, sebaiknya hindari konsumsi daun sirih berlebihan. Peringatan kedua, bagi penderita MAH akut, pastikan minum ramuan ini setelah makan, jangan saat perut kosong agar tidak perih. Peringatan ketiga, jika Bapak dan Ibu memiliki riwayat gula darah tinggi atau diabetes, batasi penggunaan madu atau gunakan madu khusus diabetes yang aman. Peringatan keempat, hentikan pemakaian jika muncul reaksi alergi seperti gatal-gatal di kulit atau bengkak di bibir. Meskipun kasus ini sangat jarang terjadi. Peringatan kelima, jika batuk disertai demam tinggi lebih dari 3 hari atau batuk berdarah segar, segera periksakan diri ke rumah sakit karena itu bisa jadi tanda infeksi berat seperti TBC atau tumor. Perlu Bapak dan Ibu ketahui juga bahwa batuk kronis seringkali diperparah oleh pikiran yang stres dan hati yang tidak tenang. Ketika Bapak dan Ibu cemas memikirkan penyakit, tubuh akan memproduksi hormon stres yang justru menekan sistem kekebalan tubuh dan membuat peradangan semakin awet. Oleh karena itu, sembari meminum ramuan ini, cobalah untuk memperbanyak senyum, berserah diri kepada Tuhan, dan yakinlah bahwa kesembuhan itu sudah dekat, karena hati yang gembira adalah obat yang manjur. Konsistensi dan kesabaran adalah kunci utama dalam pengobatan alami, karena kita sedang memperbaiki sistem tubuh, bukan sekadar menekan gejala. Jangan mudah menyerah jika dalam 1-2 hari belum ada perubahan drastis. Percayalah
bahwa alam sedang bekerja memperbaiki sel-sel Bapak dan Ibu. Ajaklah pasangan atau keluarga untuk ikut minum ramuan ini sebagai langkah pencegahan, karena mencegah selalu lebih baik dan lebih murah daripada mengobati. Satu hal lagi yang ingin saya tekankan, jangan lupa untuk tetap menjaga kebersihan lingkungan rumah dari debu dan asap rokok selama menjalani terapi ini. Ramuan ini akan bekerja jauh lebih efektif jika didukung oleh lingkungan yang bersih dan udara yang segar. Bukalah jendela rumah di pagi hari, agar udara kotor di dalam rumah bisa berganti dengan udara bersih yang kaya oksigen. Sebagai penutup perjumpaan kita yang penuh manfaat ini, saya ingin merangkum pesan kunci yang harus Bapak dan Ibu ingat baik-baik dalam hati. Batuk menahun bukanlah takdir yang harus diterima pasrah, melainkan sinyal tubuh yang meminta perhatian dan kasih sayang lebih dari kita. Dengan bahan sederhana seperti serai, sirih, dan madu, kita bisa mengembalikan kesehatan paru-paru kita tanpa harus mengeluarkan biaya mahal atau menanggung efek samping obat kimia. Pilihan ada di tangan Bapak dan Ibu hari ini. Apakah ingin terus tersiksa dengan batuk yang mengganggu, atau mulai melangkah ke dapur membuat ramuan penyembuh ini? Saya yakin Bapak dan Ibu adalah orang-orang bijak yang akan memilih kesehatan demi kebahagiaan diri sendiri dan keluarga tercinta. Satu gelas ramuan hangat ini bisa menjadi awal dari hari-hari baru yang bebas dari suara batuk yang menyebalkan. Oleh karena itu, saya mengajak Bapak dan Ibu untuk melakukan aksi nyata sekarang juga. Bagikan video ini ke grup WhatsApp keluarga, grup pengajian, atau teman-teman senam pagi. Satu kali klik tombol share dari Bapak dan Ibu bisa jadi adalah jawaban doa bagi sahabat atau kerabat yang sedang menderita batuk tak kunjung sembuh. Mari kita menjadi jembatan kebaikan yang menghubungkan orang-orang tersayang dengan kesembuhan. Jangan lupa, bagi yang belum menekan tombol subscribe, tolong tekan sekarang juga, agar kita tidak putus hubungan persaudaraan dalam kesehatan ini. Bunyikan juga lonceng notifikasinya, agar Bapak dan Ibu selalu menjadi yang pertama tahu tips-tips kesehatan terbaru dari saya. Pada video selanjutnya, saya akan membahas tentang cara mengatasi kaki bengkak pada lansia hanya dengan menggunakan bumbu dapur. Topik yang sangat penting dan sering ditanyakan. Terima kasih banyak atas perhatian dan waktu berharga yang telah Bapak dan Ibu luangkan untuk mendengarkan saya, Dr. Irfan Ali, di channel kebanggaan kita Sobat Sehat Penyakit Dalam. Saya doakan semoga Bapak dan Ibu semua senantiasa diberikan paru-paru yang bersih, napas yang lega, dan kehidupan yang penuh berkah serta kebahagiaan. Ingat, sehat itu murah, sakit itu mahal. Jadi jagalah kesehatan selagi masih ada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sehat untuk kita semua.